Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan at tita at taga Nueva Vizcaya. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada John Israel Soriano, Reyma Melchor, Wilma Baroga, Zephanie Kasay, kan Roel Raiden De Leon. Lakay ko kan ikit ko aninati from Abdo. Cabral family, the Jessica, Ginaline, Riza, Rochelle, Princess, LJ, Ashton, Canlita, ti Santa Barbara, Pangasinan. From Priscilla Cabral, ti Jeddah. Reynaldo Jose, Giancarlo, Ayan Jester, Daisy Jen, ti Asingan, Pangasinan. From Josephine Jose. Makablaawan pa'y damanang Shoni, Ami, Manong Glenn, Ninong Bong, ti Kapisayan, Sur, Gataran, Cagayan. From Kazi, Pinagpala. Abrohena, Mang Rubang, Grande kan Biernes family. From Mary Jane Abrohena. Ayla May Joan, Gina Ann Alea Faye, Joselito Galapon, Nanay Clarita Delfin, ti Barangay Bugnay, Jadi, Nueva Vizcaya. From Ana Delfin, ti Singapore. Agonoy family, Davic Agonoy, Colleen, ti Isabela. Sapigaw family, ti Baguio. From Grace Sapigaw. Arsenia Bersabal, Josephine Velasco, ti Binalunan, Pangasinan. Hoving Bersabal and family, Judith Bersabal, ti Bamban, Nueva Vizcaya. From Leonora Bautista, ti Binalunan, Pangasinan. Velasquez family, from Imelda Velasquez.
Makablaawan pa ni Apong Carmelita Rico ti Poblasyon Sur, Mayantok, Tarlac. From Jocelyn Castro ti Hong Kong. Insan Romy ken Michael Kanaway ken pamilyak ije Rojas Isabela from Ronnie Kanaway. Lamberto Pasion Jr., the Leslie May, Noli Andres Jr., Anaya Faith, ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion ti Kuwait. Ken shout out kani Benny Mara Pacon. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Tita. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin adanunan to'y nanumo asurat ko. May saakmat kadagiti naayat amang tartarabay kadagiti drama yo, ama ipatpatangatang babaan iti Ferds Caballero YouTube channel. Malaksid ngamin ang makaliwliwa, talagamot apakapidutan pa'y itinabalitukan nga adal, dagiti itamtampukyo apakasaritaan. At damot padas ko akayat ko nga ibinglay, kat namnamaag ang makaibati dayto iti adal kadagiti dumdumngag. Sapay ko mamanang tamapilimot ang maidrama. Ilingad naklangan itinagan at tita at taga Nueva Vizcaya. Sigod ang may saak nga OFW manang. Ngam ita, ingkadeng ko ti agtali na adlatan dito'y pagilyan tayo, gapo iti may sa apagteng adimteng iti biyag ko, ajak pulos ni namnama. Sapay la ko mga rudmanang, tamangagak mati pakasaritaak iti programa yo, taara paap ko at talaga ang maidrama mat daytoy, bareng no makatulong amang palagaan iti ladingit, kan aminan adagansan amarikriknak. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Kumusta kan tita? Agaman nakta nakapas ngay kamutlayan. Nasaya at matantiriknak. Talaga narigata na kanaganak. Ay, matanaganak nga rod itayan. Namuna ta pinagawid kong dananang. Tama po yatan namat na urayin da pa'y laga makaanak ka. Sana bale, taadan anak ta. Huwag nga rod. Kalpasan ti 5 taon na panagdan nata kasagasawa. Kamaud dyanan na. Naaddaan tamatlangan ita anak. Kunamat ti doktor, nga ang mga numay salaangan ti agbalin nga anak ta. Sana bale. Di napatid, adan anak ta. Isang agpapigsa ka. Tapno makaawid tayo kada baby dya balay. Wala kay. Magagara na kun ang mga wir iti anak ta. Nabayak nga inarapaap ko da ito'y. Italaang anatungpal. Agpapaskan to ang mga wir iti anak tayo dya balay. Sana bale, tadadananang amang bayabay kan ka. Ay, kamaudyanan na, adamot laangan anak dalari kan tita lakay. Uwan nga raw. Ay nakunak no di dan maadaan iti anak. Kagasong may tili maataway na panagoray da. Ita, napasama ken. At maragsakan akunay, tamanayunan man dagiti apu ko ta. Saan danton nga umapapal ka dagiti kakabsat da nga adananak da. Podno ti kunam. Ay wan, kaano ngay kano ang makaawid dagita agina. Jakmat nakasurutan iti ospital ta da inobrak iti talaw. Agawid da kanon iton bigat, lakay. Aya, ay kung nagsayaatan ngay, tapno dito laangan balay at aripatuan ang nasayaat ni tita iti panagtanggad na. Ay katun anya nga iti gungkunan na nga daak ditoy. No jakmat mapatanggad iti husto di manugang ta. Ang dalus tangarod na imbag dito'y balay, bakit? Tapno na dalus adanunan dagita agina. No muna kita danton maladaga ditaw.
Ay, tinasayaan. Inak matilewon tay bulos anitib a manok. Ta isunto ti ilutom asang patanda inton bigat. Ay, wen lakay. Nanang, sumurog ka kung iti trabaho kinton bigat. Da kayo kumapay lang ti makamu kadagita aginak, Wen, anak ko, di ka agdanag. Siyak ti makaam mo kadakwada. Pasensya kayo, Tada kayo mat namin ti mapatbati dito, Ken, ananusan da kami kumapay lang nga makikabkabalay kada kayo. Ay, unay kan anak ko. Sa dino pa ikumangay ti pagnaadan nyo no saan adito'y balay. Dudua kami kanitatang yun dito'y nagdakal abalay tayo. Dito'y kayo lataa. Nasaysaya at kumamot laeng no nakasina kami nanang. Ay, jak pa'y matkabalan tagi patakdari ti balay mi. Pangibatyan mi aya dito'y balay inton awan kaminton kanitatang yaw no disika. Adamot ten bukod abalay dagiti kakabsat mo, iti ayan dagiti nakaikamangan da. Iso ako kwayon ton kan ni tita, to'y balay tayo. Kuha ngamin nanang, mabain ni tita ngagpaasikaso kada kayo. Nagadayon tumot namin ti lugar da. Iso asaan kami ang makapanakanayon ijay. Kan maisa, awan mo ti trabaho no bilang mapan kami ijay. Ay katagiin nanos tayo, anak ko. Doan ya ti adda, di pagbibingayan tayo. Basta saya atom ti trabahom, nang runa ita. Taadan anak yaw ka ni tita. Tita, balasang ko. Mangan kan, ta nakaturog pa'y di anak mo. Da kayo ngay nanang. Imuna kamin kaditatang mo. Nangan kamin, itay na pa nagtrabaho ni Larry. Maturog ka pa'y ngamin itay. Iso asaan da kan nga inisturbo. Ay, pasensya kayo nanang. Tadaak pa'y ama inayon nga sa asikason nyo. Ay na, pakaragsakan may tikaadayo dito'y tita. Nang runa itataadan anak yaw. Adan ka din namin nga apo ko may. Naimbag nga ron ta nakaanakak pa'y nanang. Kunak no saan kami na maadaan iti anak. Iso nga an nadamday tabagim. Taam mo ka narigatan ka naganak. Tanggadam ti panaganak mo. Saanan nga uso day ta itananang. Hanya saan? Ay masapul ka agtanggad ka anak ko. Tapno saan mo itong apitan ti kinasubag mo intod bumakit kan. Narigat no sarakan ti lamiis ti bagim. Nanang, nagpaalak gayam iti bulong ti marunggay kanditatang mo iti taltalon. Taay ilutuan ka man iti tinula. Naimas day jay tapno umado ti gatas mo. Kat ado ti suswan ni baby. Agyaman ak nanang. Nalayaban nakto no bakariing di baby, taatulungan ka amang sukat kan kuana. Saan ka unay ako ti taamangan no mabignat ka? Uwan nanang. Lima atawanan sipod nagkalaysa kami iti asawak, idinaadaan kami iti anak manang Emmy. Kunak no jakon agsikog, taagpadan nga awan iti kalendaryo ti edad mi, idinagasawa kami kanilari.
Ngam na imbaglaangan, tanaadaan kami matlaang iti anak. Isu na laang taimpakdaaran ti doktor ko, nga amangan no agmay may salaangan ti agbalin nga anak mi, ken ni Larry nga asawak. Nasingpet dagiti nakaikamangak manang. Iti balaydan ti nagigyanan mi, manipod nagkalaysa kami ken ni Larry. Naglabas pa iti tawan, 5 idin ti tawan ti anak mi manang. Adda na pasamak, asaan mi apulos aninamnama. Apay anarabyan ka nagawid, Larry. Kan nakainom kan sapay. Pasensya kan bakit? Impapas mi lang tinagpasanang kadagiti katrabahowak. Ha? Apay? Adda ka di saan anasayat na pasamak? Kasta nga rod, tita. Impagarup mi din no sayang gusang lang tinadamag mi. Una yung tagpaypay sumat gaya. Ha? Apay? Anya tinapasamak? Mangri ko pun di pagtrab-trabahuan mi. Mabang-bangkrap ka no? Kasta timbaga takin ko ka. Anya? Pudno ka di dayta, Larry? Saan kami mamati? Bakit? Nga mawan maramidan mi ata. Day tama timbaga jakin ko ka. Kasano kayo nga rod itan? Day tangarod ti parekot mo'y kadagiti kakadwa ka mapukawan iti trabaho. Bakit? Sabay nagrigat tagsapol iti trabaho ita paanawan. No ka ano mo tamang rugin nga gadal ti anak ta santo napasamak ti kastoy. Ala, katanyarod nga iti mabalin tayo. Padasam ati agbiro kiti sabali a pagtrabahowam. Ikagumak bakit? Ngam talaga nasakit tinakam ko. Tamo ka sa anapod no ti imbaga ti amo may ama bang bangkrapan ti negosyo da. Ay, naimutan, tinapasamak ka nila, Ray. Bakit? Basya nagarod kan kwa na lakay. May ang manipod iti saanan asumsumrek iti sigod at trabaho na. Una, takasanaw kat pampanunutan na dagiti aginana. Ay, no kaano mo't amang rugin nga agadal ti apo ko ta. Isumot ti kaawanan ti trabaho ni Larry. Sa paila ko mga rod ata makasapol mo't laadagos iti sabalay apang gadan na. Sa paila ko malakay. Nariga, ti maawanan iti trabaho ita apanawan. Lakit di Ngami kararagta ang makasapol mo't lang adagos iti sumrekanda. Tapno saan da nga agproblema nga agasawa. Kantapno da pangalaan da iti pagbiag da. Saan ta ida baybayan? Bayabayan ta ida. Kumusta ti panagsapon mo iti trabaho? Ay, awan lata tita. Nagregat ti sumrek iti trabaho ita. Gapoy ti napalabas sa pandemya. Ado ti saan niya aghahire iti kanayunan na trabahador. Dagiti daddo maanigosyante, nagkisay da pa iti tao da. Saan ka maawanan iti namnama? Addan tulat ta. Tita. Tinasaya at aginana ka pa'y. Saan ka pa'y lang arumrumor inton bigat?
Agpalabas ka pa'y iti sumagmamanong aldaw. Anya nga taramidak diti balay. Di awiram ti anak ta. Ipapas mo ti agawir Takanayon kamot nga awan idi, gapo iti trabahom. Sa bagay. Sige nga rod. Siyak ti rumor inton bigat, ta inakagatan ka dagiti masapsapol tayo diti balay. At dapay kwartam? Adapay. Adamot na idulin ko iti impapaimam asweldom, idi agtrab-trabaho kapay laeng. Sige nga rod. Tasyak pa lang ti mabati amang bantay ta anak ta. Agpapas kami man nga agay-ayam agmalmalam di ta arubayan. Tita, bakit? Pwede ka pala maturog. Itay pa nakaturog ta anak ta. Larry. Anya ka diti mapaspasamak ka. Madlaw nga da pa ka kumikumam. Adamang burburibor iti panunot mo. Anya ka diday ta? Nakitak ni kumare ni ta iti tiyandaan itay. Nagsarsarita kami, kat naibagak nga awan trabahom ita. Apay, adda ka daan muna mabalin ko asarkan? Adda? Ha? Agpaiso? Wen, adda trabaho nga amuna. Ngam, saan aparakan ka? Anya nga iti kayat mo asawan, bakit? Adda trabaho, ngam, para kanyak. Ijay abroad. Anya? Sikat agtrabaho kat ijay abroad? Wan lakay. Sayang dahi ting oportunidad no mapaluspusan. Saan kamot lang ang makasapol iti trabahom? Di agabroad aklaangan. Uray manula ang atawan. Apaman ang makaurnong ta iti para iti panagadal ti anak ta. Di agawid ak tumatlaang. Sigurado kayo ti dayta? Panawan na kami ita anak ta? Dakkel mo ni Ken. Ada kayo pa'y kadananang amang kita kan kuana. Isungawan nga rod ti parikot. Apay tita, di ka laka din makauray ang makasapol ak iti trabaho. Marigatan ka kadi una yan. Iti adda akabibiyag tayo. Saan nga iti kastalari? Kaya't katulungan. Agtinulong ta para iti masakbayan ti anak ta. Isu nga umanugot ka kuman. Pangaasim. Gapo iti ayat ko ang makalungaw kami iti sasaaden mi idi manang Emmy. Nagdesisyonak ang mapanagtrabaho iti abroad. Saan ko mga umanugot ti asawak, ngam napilitan matlaeng anang palubos kanyak. Inurnos ko nga rod ti amin nakasapulak a dokumento, kat napagasatanak mat a nagtrabaho, kas domestic helper ijay Hong Kong manang. Nasingpet dagiti nagbalin nga amok, iso nga iti kabayag kon nga agpapaay kadakwada, namnaminsan laeng ang nagbakasyonak dito'y Pilipinas. Naglabas ti mano atawan, aging ga iti bariton ti anak mi. Kanayon nak nga awagan idi ti asawak, takayat kanon ti anak ko nga agawid akon, kat saan akon nga agabrod pay.
Umawawag mo't ni Larry. Hello, Lakay. Hello, bakit? Pasensya ka na yung mawagak manen. Apay, ada problema? Kaslag rebuilde mo ni Ken. Manipod idinaamuan na, adi ka pa'y agawid. Kan nag-renew ka manen iti kontratam. Ha? Anya? Apay, anya ayater aramidan na. Ato ti makakit-kita kan kuha na kanayon na makikadkadwa kadagiti barkada na. Kanayon ka na nakalugan iti motor ti barkada na. Kat ti dakas na. Nakaparpardas na ka nung agpataray iti motor. Kat kasaritam ipalawag mo kan kwa na amaudin da ito a kontratak. Agawid akton kalpasan ti duapay atawan. Ibagam amabiitan. Naibagak amin dagitan, bakit? Ultimo da apong na. Kanayon da kasarita da apo ko da. Ngamsan nagtagtagari. Iso adimi mo, no niya tagtartaray ti panunot di anak ta. Una yan, Larry. Di mo lang madisiplinaan mo't tan di anak ta. Tita, nalakatag sao, ngam narigat nga aramidan. Inaramid kun ti amin na pamuspusan, ngam awan lakta. Basta ti kayat ta anak ta, agawit ka kanon. Basta, makaamo ka pa iladita. Maawatan ng tumatlaang ti amin. No kasta, talaga nga ilipas mo, din rin yung makontrata. Wen, kat maawatan dak ko ma. Maudin day toy. Ag for good akton di ta Pilipinas. Apay ngay nga awan pa'y laang ni Ken, Larry. Jakman mo tamo nanang. Inawagak mo tindag iti dado magagayam na. Ngam, saan da kanumot nga mo no napanan na. Ay na yun day jay nga ubeng. Di na lang mapanunot mo taan nga dagdanda nagkankwana. Rabi, una yan. Talagang agdiptibayo ako nanang. Diyako na mo no sa dino ti pangbiro ka kita anak ko. Talaga nagrebel din. Manipod na ibagak asaan man niya agawid ni tita. Ay, amom anak. Adamot punto ni tita. Ngam no amirisan anaimbag. Adamot rason no apay akas ta itatijar ni Ken. Mailiw sa una yun iti inana. Iso akayat nan nga agawid. Dahil tangarti sana maawatan ni tita nanang. Kailalaan na ti matgadan na kano iti unag pa iti duatawin. Nay, ada umawawakan ka anak ko. Numero lang mo't na iti nanang. Mga nuniken mo't daitaan. Ala, mabit lang tasong batak. Hello? Sino da ito'y? Uwen. Siya nga rin tama ni Ken. Anya? Adda dito ospital, ta anak ko? Ay, Diyos ko. Sige, mapanak di tayo tamot lang. Agyaman na kiti pa nangiyawag yung kanyak. Bye. Larry, anya tinapasama kiti anak mo. Aday di ospital nanang. Nadisgrasya na kano iti motor kat critical ti kasasaad na. Ni manan Larry ti umawawag. Anyaman nga tan aya ti iyawag na. Hello, Larry. Apay nga imawag ka. Maipapanman nga tan ka ni Ken. Wen, tita. Ay, kunakon kat. Apay, talaga ka di adi mo madisiplinaan ti anak ta. Kat siya ngagtrab-trabaho dito'y adayo ti rengrengem pay laeng. Anya ti klasim nga ama. Di ka pa'y maasyan mo't kanyak.
nga asim, tita. Sakbay nga agpungtot ka. Denggam kumapay ti ibaga ka. Anya nga rod dayta. Ibagamon adagos, tamataktak ti oras ko ken ka. Isuntumot lang iso ti bagbagam. Agawit ka kuman. Itamot laan. Anya, apay, kaskarina ayamot ti agawid. Agawit kan no kayat mo pa makita ti anak mo iti maudi agundaway. Ha? Apay, anya ti napasama kiti anak ta. Awanan ni Ken. Natayan. Anya, sana po na dayta. Di nakrabakan iti kastalari. Agpay sa ti imbagakan ka. Natayan ta anak ta. Nadisgrasya da iti motor. Ken agpada da iti kadwa na asaan na nakalasat. Saan? Sana natay ti anak ko? Saan? Ken, anak ko, apay ang pinanawan nakmatan. Apay nga'y anak ko. Tita. Apay ang binaybayam ti anak ta. Sika ti makinbaso na apay ang pimusay ti anak ta. Apay nga siya ti pabasulam. Namin ano nga inawagan ka. Imbagakan ka ti kaya ta mapasamak ta anak ta. Ngam di nakpulos impangak. Ita, siya ti pabasulam iti napasamak kan ko ana. Anak ko, pangaasiyo. Di kay kumaagapay ti sangwanan ti nakamasayag abang kay ti anak iyo. Nakababain ka dagiti adda ditoy ang makilamlamay. Tatang, di kay kumagpinabasol anak ko. Awan ti mga yat iti napasamak iti apo ko. Pagsaritaan nyo na imbag ti amin, kalpasan ang maitabon ti anak yo. Bantayan tayo kit di aging gangad dapay ditoy. Tasaan yun ton ang makita apulos iti kaano man, apaman ang maitabonan ti apo ko. Lare, anak ko. Sumagmamanon nga aldaw, anay tabon ti anak yo. Kanayon nga agpupupok iti siledyo ni tita. Wan nga rod nanang,
Sana matagtagari. Jakmat kaya takasarita. Tama nga na sa bali man ti pagawatan na. Masapol nga agsarita kayo anak ko, uray anya ti mapasamak. Sika ti ama, masapol akasaritam ti asawam. Barang mayibkas na, no adaman imimpunen na. Kasano na awan ti pagmamahayan ti panagsarita mi, nanang. Amo ka maurnosyo ti amin anak ko. Amo ka nasakit ka na kayo nga agpanpada ti napasamak iti kakaisuna nga anak yo. Nga masapol a pagsaritaan nyo daytoy abanag. Sige, nanang. Padasag ka kasarita ti asawak. Wen anak ko, kat mamatiak a maurnos yun tumatlaang ti amin. Tita, mabalin ka din hagsarita ta. Amo ka na sakit tinaka mo kanyak. Ngaging ka ita. Tate amom, binaybayak ta anak ta. Ngam inaramit ko ti amin tita. Saan lang nga sika tinapukawan ita anak. Nakarkaro pa iti sakit ken sa amarikriknak. Tasyak ta day ti den na ta anak ta. Ngamjak pulos na salwadan. Kasarita anak ko ma. Diyak amo na niya tagtartaray iti panunot mo ita. Masapol ang maornos ta ti amin. Sakbay nga agsubli ka manan iti Hong Kong. Apay, kaya't nako na pumanaw. Saan nga iti kasta tita? Nga moray no jak kayat. Amo ka napatagkan ka tagur-uray at trabaho medyo balasiw taaw. Saan ako nga agsubli, Jay? Ha? Nangag mo ti imbagak. Saan ako nga agsubli pa'y ijay? Pagkawanan nakmatlari. Amo kadakal tinagbasulang kada kayo nga agama. Ada da nga inik ka kiti importansya ti kwarta mabirukak. Ngam ti marikrik na yung nga agama. Nangruna ni Ken nga anak ta. Saan tita? Di mo ko mapabasulan ti bagim. Amo ka nasaya at ti intensyon mo. Ngam siya kinik ka ni importansya ti anak ko. Ti masakbayan na ti pinanunot ko. Ngaman niya pa iti pagmamaayan ita ti amin. Awanan ti anak ta. Tita. Nakaamiris akong lari. Diya ko nagsubli ijay Hong Kong. Kaya't kung ti agtali na editidan na. Diyak lakit di kabaalan ti mapukawan manan iti may sangay patpatag ko. Awanan ti napatag ita. No di ti pamilyata. Tita. Asawak. No iti pa'y kumana ka amirisak. Saan kumana pukaw ti anak ta? Agbabawi akman. Ngam naladawan ti amin. Yakon may subli pa'y tinapalabas. Kat pakawanan na kuma. No sikat ipinabasol ko'y tinapasama kiti anak ta. Apaman anak kasang putak. Ngam ti kinapudno na. Awan basol mo. Awan tinagkurangam. Taos to timbagam. Kanayon nga iyawag mo kanyak ti kayat ama pasamak na di anak ta.
Ngam siyang tisaan na dimgag. Ang dati nakisayang ko ti kwarta amat ka na ki abroad. Ngam ti karad ka na hindi anak ta. Siyang ti pakawanam lari. Pakawanan na ka. Panagriknak kat kasla nagtupak kanyak ti langit iti daydi akanito manang Emi. Nang runa pa'y tapinabasol ko ti asawak, apaman ang nakasangpetak, kat nakitak ti nakamasayag abangkay daydi kakaiso na nga anak mi. Kasla mapukaw ko idi ti limbong ti panunot ko, gapu iti jak mailawlawag asaam, ken ladingit anariknak. Apaman ang nakasangpetak, aging ga iti kaaldawan ti tabon daydi anak ko. Jak pulos immadayo iti ayan ti lungun na manang. No dinak pa'y pilitan idinilaring asawak amangan, jak pa'y mangipaunag. Ad-adamanan ti panagladingit ko, idi na itabonan daydi ken. No manong aldaw ang nagpupupukak iti siledmi nga agasawa. Ngam iti dayta kanito, ditaan na amiris ko, no asino at talaga ti rumbang ang mapabasol iti napasamak. Amok asaan ang nagkurang ti asawak, kastamutan dagiti nakaikamangak, taamok no kasano kapatag kadakwada daydi anak ko. Tilaang nakaladladingit manang, awanan serbi ti panagbabawik, nang runa ti panakaamiris ko iti amin. Agsipod taawanan daydi ken nga anak mi, nga inuray mi iti lasud tinumano atawan, sakbay ang naipaay kada kami. Kaya't kumatapagyamanan ti asawak tadinak binaybayan, kastamutan dagiti nakaikamangak. Kang runaan na, tinamarswa nga iso tinagbalin asadag, ken tarubimbin ko kadagidi kanito, abinalkot ti ladingit ti intero a kinataok. Agyaman akmanang, to'y pagayam mo, tita. Tita, pagayam ko, anyan ang nagladingit ti pakasaritaam. Talagang awan kaasping na asaam ti marik na ti asino man ang mapukawan iti ipatpatag iti biyag. Ngamkas iti nakunada nga ruden, amin tayo, adda pagpatinggaan na, saan tayo laeng ang makapaggigiddan. Nasa umman tinagbalin apadas mo pagayam ko, napanagnakamat no kasano ti kinasaya at ti asawam, kastameten dagiti nakaikamangam. Agsipod ta saan da kaapulos a binaybayan. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag.